E lista total ku a wòrdu e personanan ku a apliká ta konsistí di 176 persona. Dus ku tin dokumentashon ku ta mustra ku nan a yega di apliká kaba den pasado i ta inkluí tambe e hulpchauffeurnan ku ta deseá di yega na nan propio vergunning. Pasobra tin hulpchauffeur ku tin un otro trabou, pero nan ta banda di esaki nan ta fungi komo hulpchauffeur i tin di nan no ta interesá pa yega na nan propio vergunning. Dus e lista ta konsistí di 176 hende, pero loke ta bon si, señor Hoek, pa señalá ta ku awor aki nan tin un lista. Dus una bes e 50 nan wòrdu otorgá, e 51 sa ku una bes un vergunning bira available, e ta next riba e lista pa haya vergunning. Di esaki ta kita tur e duda ku tin den e proseso aki nan i fuera di esei ta hasié mas transparente posibel, mirando ku bo no ta dependé riba ningun polítiko, riba ningun gobernante pa yuda bo pa por fix un vergunning pa bo. Awor aki nan e lista ta públiko, tur hende sa na unda nan ta riba e sekshon pa ora nan mester haya nan propio vergunning. I hopi di hulpchauffeurnan ku ta deseá di yega na nan propio vergunning i mi ta kere a nan te promé tambe yamá, mirando ku nan ta ehersé kaba den e sektor aki, tin e konosimiento di e trabou i awor aki nan ta bai tin nan mesun vergunning pa asina ku nan sigui brinda e servisio di kalidat na nos bishitantenan. I mi ta kere esaki ta algu toch positivo pa loke ta trata e servisio i industria di e sektor di taksi i industria i e sektor di transporte, i mi ta kere ku poko poko nos lo sigui elevá esaki tambe. Dus nos ta preparando tur e overdrachtsdocumentonan pa asina ku na e próksimo gobièrnu ku drenta, e próksimo minister di transporte por sigui enkaminá e sektor aki nan i hasié mas sostenibel tambe posibel.